Nkoyire. Oyio oyire. Oyire egesongo aye oyire. Kogocha omoremo bono bwa bwa chemist bono, Eh. omwalimu akamanya komosesa riria eswali rahisi iga ndoche na Chemistry. chemi igo chemist oria mwateba? Chemistry aye mbuya ore. Batabete na chemist, Eh. bono Chemist. nkaigwa ng'a turi lakini bono ngateba morimo mote togotoka ase amasomo. Okarora ng'a chemist. Chemist bono. Okay. Bono emesemo ase ayio omwalimu nabo amoseteti kabisa akamoseta riria riswa riria ororo rende aria. Omwana one oetire chemist ere nabo goika ache koba omonyagetari naende mondigerie ekosi ngocha komoira. Omwalimu akamoboria ng'a differentiate between non conductors and conductors. Omwana one amanye gotebia omwalimu ng'a conductors mbari bakoenda na egari, non conductors mbari bagotigara. Igo chemist omwana one oyire. Amanamba naro non conductors. Eeh efaiti buya amanamba naro agotigara. Ah, eyio oyire. Omwana one oyire. Bono na ekosi ntagete korigia iga, ekosi ngomoira bwana. Ati nani conductors mbari bagotigara estage. Amanamba. Tikoyo nabo naroche kabisa iga amakeire aria iga kabisa ekaramu yarediete tororo, akagoka kianda gia teni. Eyio oyio toiyeti oyio bwokire. Obwokire. Abarora onye onye konyora oyire anga amokubi. Bwokire. Ensa, ense na ensensi. Ense na ensensi. Anyway.